Mondai, masalah atau soal. Mondai, masalah atau soal. Sitsumong, pertanyaan. Sitsumong, pertanyaan. Gimong, ragu atau bertanya-tanya. Gimong, ragu atau bertanya-tanya. Homong, kunjungan. Homong, kunjungan. Toi awase, pertanyaan. Toi awase, pertanyaan. Toiya, grosir. Toiya, grosir. Bango, nomor. Bango, nomor. Koubang, pos polisi. Koubang, pos polisi. Rusubang denwa, mesin penjawab telepon otomatis. Rusubang denwa, mesin penjawab telepon otomatis. Banci, nomor jalan. Banci, nomor jalan. Banggumi, program atau siaran TV. Banggumi, program atau siaran TV. Toubang, petugas atau penanggung jawab. Toubang, petugas atau penanggung jawab. Kawari, pengganti. Kawari, pengganti. Daiking, harga. Daiking, harga. Jidai, zaman. Jidai, zaman. Dairi, pengganti. Dairi, pengganti. Daihyo, perwakilan. Daihyo, perwakilan. Sedai, generasi. Sedai, generasi. Daimeisi, kata ganti. Daimeisi, kata ganti. Isya, dokter. Isya, dokter. Haisya, dokter gigi. Haisya, dokter gigi. Sakusya, pengarang. Sakusya, pengarang. Haigusya, pasangan atau wali. Haigusya, pasangan atau wali. Wakamono, anak muda. Wakamono, anak muda. Ninja, ninja. Ninja, ninja. Yakusha, aktor. Yakusha, aktor. Fuku, pakaian. Fuku, pakaian. Youfuku, pakaian ala barat. Youfuku, pakaian ala barat. Wafuku, pakaian ala Jepang. Wafuku, pakaian ala Jepang. Ifuku, pakaian. Ifuku, pakaian. Seifuku, seragam. Seifuku, seragam. Reifuku, pakaian formal. Reifuku, pakaian formal. Shifuku, pakaian pribadi. Shifuku, pakaian pribadi. Okusang, istri. Okusang, istri. Oku, pojok atau paling belakang. Oku, pojok atau paling belakang. Okuba, gigi belakang atau gigi geraham. Okuba, gigi belakang atau gigi geraham. Ougi, misteri. Ougi, misteri. Eiga, film. Eiga, film. Eigakang, bioskop. Eigakang, bioskop. Utsuru, tercermin. Utsuru, tercermin. Utsusu, mencerminkan. Utsusu, mencerminkan. Hang eisuru, mencerminkan. Hang eisuru, mencerminkan. Haeru, bersinar. Haeru, bersinar. Jo eisuru, pemutaran film. Jo eisuru, pemutaran film. Eizo, gambar. Eizo, gambar. Eiga, film. Eiga, film. Eigakang, bioskop. Eigakang, bioskop. Keikaku, rencana. Keikaku, rencana. Gaka, pelukis. Gaka, pelukis. Hekiga, lukisan dinding. Hekiga, lukisan dinding. Kaiga, lukisan. Kaiga, lukisan. Tokei, jam. Tokei, jam. Keikaku, rencana. Keikaku, rencana. Goukei, total. Goukei, total atau jumlah keseluruhan. Kaikei, akuntansi atau akumulasi. Kaikei, akuntansi atau akumulasi. Hakaru, mengukur. Hakaru, mengukur. Toukei, statistik. Toukei, statistik.
Keisang, perhitungan. Keisang, perhitungan. Kakei, anggaran rumah tangga. Kakei, anggaran rumah tangga. Sikeng, tes atau ujian. Sikeng, tes atau ujian. Keikeng, pengalaman. Keikeng, pengalaman. Jukeng, ikut ujian. Jukeng, ikut ujian. Jikeng, percobaan. Jikeng, percobaan. Taikeng, pengalaman. Taikeng, pengalaman. Biowing, rumah sakit. Biowing, rumah sakit. Nyuing, rawat inap. Nyuing, rawat inap. Taiing, keluar dari rumah sakit. Taiing, keluar dari rumah sakit. Iing, klinik. Iing, klinik. Shugiing, Dewan Perwakilan Rakyat. Shugiing, Dewan Perwakilan Rakyat. Shukudai, pekerjaan rumah. Shukudai, pekerjaan rumah atau PR. Mondai, masalah atau soal. Mondai, masalah atau soal. Tabehodai, makan sepuasnya. Tabehodai, makan sepuasnya. Nomihodai, minum sepuasnya. Nomihodai, minum sepuasnya. Kadai, tugas. Kadai, tugas. Daimei, judul. Daimei, judul. Wadai, tema atau judul. Wadai, tema atau judul. Shudai, subjek. Shudai, subjek. Reidai, contoh. Reidai, contoh. Shutsudai, pertanyaan. Shutsudai, pertanyaan. Sotsugyo, kelulusan. Sotsugyo, kelulusan. Shokugyo, profesi. Shokugyo, profesi. Kigyo, perusahaan. Kigyo, perusahaan. Kougyo, industri. Kougyo, industri. Sangyo, industri. Sangyo, industri. Eigyo, beroperasi. Eigyo, beroperasi. Nougyo, pertanian. Nougyo, pertanian. Gyogyo, penangkapan ikan atau perikanan. Gyogyo, penangkapan ikan atau perikanan. Ringgyo, kehutanan. Ringgyo, kehutanan. Shougyo, komersial. Shougyo, komersial atau bisnis penjualan. Shitsugyo, pengangguran atau kehilangan pekerjaan. Shitsugyo, pengangguran atau kehilangan pekerjaan. Jugyoing, karyawan. Jugyoing, karyawan. Gyomu, bisnis. Gyomu, bisnis. Kyugyo, tidak beroperasi atau libur. Kyugyo, tidak beroperasi atau libur. Kaigyo, pembukaan bisnis. Kaigyo, pembukaan bisnis atau mulai berbisnis. Gyokai, dunia industri atau dunia bisnis. Gyokai, dunia industri atau dunia bisnis. Kyoto, Kyoto. Kyoto, Kyoto. Tsugo, kenyamanan. Tsugo, kenyamanan. Tokai, kota. Tokai, kota. Tosing, pusat kota. Tosing, pusat kota. Toshi, kota. Toshi, kota. Shuto, ibu kota. Shuto, ibu kota. Jusho, alamat. Jusho, alamat. Basho, tempat. Basho, tempat. Daidokoro, dapur. Daidokoro, dapur. Kinjo, lingkungan atau tetangga atau birman. Kinjo, lingkungan atau tetangga atau birman. Sodangjo, pusat konsultasi. Sodangjo, pusat konsultasi atau tempat konsultasi. Kitsuengjo, area merokok atau tempat merokok. Kitsuengjo, area merokok atau tempat merokok. Benjo, toilet. Benjo, toilet. Chousho, kelebihan. Chousho, kelebihan. Tangsho, kekurangan.
Tangsho, kekurangan. Meisho, tempat terkenal. Meisho, tempat terkenal. Basho, tempat. Basho, tempat. Baai, kasus atau ketika atau pada saat. Baai, kasus atau ketika atau pada saat. Uriba, tempat penjualan. Uriba, tempat penjualan. Koujo, pabrik. Koujo, pabrik. Kaijo, lokasi atau tempat bertemu. Kaijo, lokasi atau tempat bertemu atau tempat pertemuan. Undoujo, lapangan atau tempat olahraga. Undoujo, lapangan atau tempat olahraga. Chushajo, tempat parkir. Chushajo, tempat parkir. Hikoujo, lapangan terbang. Hikoujo, lapangan terbang. Shijo, pasar. Shijo, pasar. Tachiba, posisi atau kedudukan. Tachiba, posisi atau kedudukan. Bameng, pemandangan atau situasi. Bameng, pemandangan atau situasi. Noujo, peternakan. Noujo, peternakan. Eigakan, bioskop. Eigakan, bioskop. Tai Ikukang, gedung olahraga. Tai Ikukang, gedung olahraga. Bijutsukang, museum seni. Bijutsukang, museum seni. Hakubutsukang, museum. Hakubutsukang, museum. Taisikang, kedutaan. Taisikang, kantor kedutaan. Ryokang, penginapan ala Jepang. Ryokang, penginapan ala Jepang. Koumingkang, pusat komunikasi. Koumingkang, pusat komunikasi. Ulang. Koumingkang, pusat komunitas. Koumingkang, pusat komunitas. Ryori, masakan. Ryori, masakan. Ryu, alasan. Ryu, alasan. Rikai suru, memahami. Rikai suru, memahami. Murina, mustahil atau tidak mungkin. Murina, mustahil atau tidak mungkin. Ciri, geografi. Ciri, geografi. Shuri suru, memperbaiki. Shuri suru, memperbaiki. Rika, sains. Rika, sains. Butsuri, fisika. Butsuri, fisika. Seiri, mengatur. Seiri, mengatur. Dairi, pengganti atau wali. Dairi, pengganti atau wali. Rongri, logika. Rongri, logika. Rirong, teori. Rirong, teori. Singri, kebenaran. Singri, kebenaran. Singrigaku, psikologi. Singrigaku, psikologi. Gouri tekina, wajar atau masuk akal. Gouri tekina, wajar atau masuk akal. Ryori, masakan. Ryori, masakan. Ryoking, biaya. Ryoking, biaya. Kyuryo, gaji. Kyuryo, gaji. Yuryo, berbayar. Yuryo, berbayar. Muryo, bebas biaya atau gratis. Muryo, bebas biaya atau gratis. Zairyo, bahan. Zairyo, bahan dasar. Iryo, pakaian. Iryo, pakaian. Choumiryo, bumbu masakan. Choumiryo, bumbu masakan. Siryo, dokumen. Siryo, dokumen. Kousingrio, rempah-rempah. Kousingrio, rempah-rempah. Ryo-ryo, biaya pemakaian. Ryo-ryo, biaya pemakaian. Kenkyu, penelitian. Kenkyu, penelitian. Kenkyu shitsu, laboratorium. Kenkyu shitsu, laboratorium. Tangkyu, eksplorasi. Tangkyu, eksplorasi. Kyumei, penyelidikan.
Kyumei, penyelidikan. Kyukyoku, terakhir. Kyukyoku, terakhir. Sentaku, cuci baju. Sentaku, cuci baju. Sentakuki, mesin cuci. Sentakuki, mesin cuci. Ondo, suhu. Ondo, suhu. Shitsudo, kelembapan. Shitsudo, kelembapan. Shitakusuru, mempersiapkan. Shitakusuru, mempersiapkan. Teido, derajat atau ukuran. Teido, derajat atau ukuran. Taido, sikap. Taido, sikap. Seido, ketepatan. Seido, ketepatan. Seido, sistem. Seido, sistem. Kakudo, sudut. Kakudo, sudut. Gendo, batas. Gendo, batas. Mindo, kesopanan. Mindo, kesopanan. Yasai, sayuran. Yasai, sayuran. Yasei, liar. Yasei, liar. Bungya, bidang atau bagian. Bungya, bidang atau bagian. Kouya, gurun. Kouya, gurun. Nohara, padang rumput. Nohara, padang rumput. Yabou, ambisi. Yabou, ambisi. Yasing, ambisi. Yasing, ambisi. Gohang, nasi. Gohang, nasi. Asagohang, sarapan atau smokol. Asagohang, sarapan atau smokol. Hirugohang, makan siang. Hirugohang, makan siang. Banggohang, makan malam. Banggohang, makan malam. Sekihang, nasi merah. Sekihang, nasi merah. Suihangki, rice cooker. Suihangki, rice cooker. Heya, kamar atau ruangan. Heya, kamar atau ruangan. Zenbu, semua. Zenbu, semua. Busho, departemen atau bagian. Busho, departemen atau bagian. Bumong, departemen. Bumong, departemen. Hombu, kantor pusat. Hombu, kantor pusat. Sibu, cabang atau kantor cabang. Sibu, cabang atau kantor cabang. Buka, bawahan. Buka, bawahan. Ichibu, satu bagian. Ichibu, satu bagian. Buhing, bagian atau onderdil. Buhing, bagian atau onderdil. Unteng suru, menyetir. Unteng suru, menyetir atau mengemudi. Unteng shu, pengemudi. Unteng shu, pengemudi. Hakobu, membawa atau mengangkut. Hakobu, membawa atau mengangkut. Nasib. Nasib. Fuung, nasib buruk. Fuung, nasib buruk. Undo suru, latihan atau olahraga. Undo suru, latihan atau olahraga. Ungmei, takdir. Ungmei, takdir. Uncing, tarif. Uncing, tarif. Sigoto, bekerja atau kerja. Sigoto, bekerja atau kerja. Youji, bisnis atau urusan. Youji, bisnis atau urusan. Jiko, kecelakaan. Jiko, kecelakaan. Jikeng, kejadian. Jikeng, kejadian. Kaji, kebakaran. Kaji, kebakaran. Daijina, berharga. Daijina, berharga. Shokuji, makanan. Shokuji, makanan. Henji, balasan atau jawaban. Henji, balasan atau jawaban. Jimusho, kantor. Jimusho, kantor. Jizengni, sebelumnya. Jizengni, sebelumnya. Jijitsu, fakta atau kejadian sebenarnya. Jijitsu, fakta atau kejadian sebenarnya. Yane, atap. Yane, atap. Okujo,
atap. Okujo, atap. Yaoya, penjual sayur. Yaoya, penjual sayur. Kusuria, apotek. Kusuria, apotek. Kekiya, toko kue. Kekiya, toko kue. Kutsuya, toko sepatu. Kutsuya, toko sepatu. Shitsunai, dalam ruangan. Shitsunai, dalam ruangan. Shitsugai, luar ruangan. Shitsugai, luar ruangan. Tokoya, tukang cukur atau tempat cukur rambut. Tokoya, tukang cukur atau tempat cukur rambut. Yashiki, rumah besar. Yashiki, rumah besar. Tokubetsu, spesial atau khusus. Tokubetsu, spesial atau khusus. Tokuni, khususnya. Tokuni, khususnya. Tokyu densha, kereta cepat. Tokyu densha, kereta cepat atau kereta khusus. Dokutoku, unik. Dokutoku, unik. Tokugi, keahlian khusus. Tokugi, keahlian khusus. Tokushu, spesial. Tokushu, spesial. Tokushitsu, karakteristik. Tokushitsu, karakteristik. Tokushoku, fitur. Tokushoku, fitur. Tokubai, penjualan khusus. Tokubai, penjualan khusus. Nichiyobi, minggu. Nichiyobi, minggu. Getsuyobi, Senin. Getsuyobi, Senin. Kayobi, Selasa. Kayobi, Selasa. Suiyobi, Rabu. Suiyobi, Rabu. Mokuyobi, Kamis. Mokuyobi, Kamis. Kingyobi, Jumat. Kingyobi, Jumat. Doyobi, Sabtu. Doyobi, Sabtu. Shashin, foto. Shashin, foto. Mangnaka, tengah-tengah. Mangnaka, tengah-tengah atau paling tengah. Majimena, serius. Majimena, serius atau tekun. Masugu, lurus. Masugu, lurus. Makka, merah sekali atau merah terang. Makka, merah sekali atau merah terang. Makuro, hitam sekali. Makuro, hitam sekali. Masao, biru tua. Masao, biru tua. Makura, gelap gulita atau gelap sekali. Makura, gelap gulita atau gelap sekali. Maneru, meniru. Maneru, meniru. Shinjitsu, kebenaran. Shinjitsu, kebenaran. Shinku, kosong. Shinku, kosong. Shokudo, ruang makan. Shokudo, ruang makan. Koudo, auditorium atau aula. Koudo, auditorium atau aula. Kusuri, obat. Kusuri, obat. Megusuri, obat tetes mata. Megusuri, obat tetes mata. Yakyoku, apotek. Yakyoku, apotek. Yakuhin, obat-obatan. Yakuhin, obat-obatan. Kusuriyubi, jari manis. Kusuriyubi, jari manis. Iyaku, obat. Iyaku, obat atau medis. Kayaku, bubut mesiu. Kayaku, bubut mesiu atau bahan peledak itu dang. Kigusuri, obat alami. Kigusuri, obat alami. Touyaku, dosis. Touyaku, dosis. Oya, orang tua. Oya, orang tua. Ryoshin, kedua orang tua. Ryoshin, kedua orang tua. Cici oya, ayah. Cici oya, ayah. Haha oya, ibu. Haha oya, ibu. Shinseki, kerabat. Shinseki, kerabat. Shingyu, teman dekat. Shingyu, teman dekat. Shinsetsuna, baik hati. Shinsetsuna, baik hati. Shitashi, dekat atau akrab. Shitashi, dekat atau akrab. Oyayubi, ibu jari. Oyayubi,
ibu jari atau jari ibu. Sekai, dunia. Sekai, dunia. Kyoukai, batas. Kyoukai, batas. Genkai, batas. Genkai, batas. Takai, dunia lain. Takai, dunia lain. Kaishain, karyawan perusahaan. Kaishain, karyawan perusahaan. Ginkouin, pegawai bank. Ginkouin, pegawai bank. Teng-in, pegawai toko. Teng-in, pegawai toko. Koumuing, pegawai negeri. Koumuing, pegawai negeri. Kokkaigiing, anggota parlemen. Kokkaigiing, anggota parlemen. Kyoshokuing. Kyoshokuing, dosen atau staf atau pengajar. Kyoshokuing, dosen, staf atau pengajar. Jugyoin, karyawan. Jugyoin, karyawan. Zeng-in, semua orang. Zeng-in, semua orang. Tei-in, jumlah orang yang ditentukan. Tei-in, jumlah orang yang ditentukan. Mang-in, penuh orang. Mang-in, penuh orang. I-ingkai, komite atau pengurus. I-ingkai, komite atau pengurus. Kyoshitsu, kelas. Kyoshitsu, kelas. Kaigishitsu, ruang rapat. Kaigishitsu, ruang rapat. Sambyaku ni goshitsu, kamar nomor 302. Sambyaku ni goshitsu, kamar nomor 302. Yokushitsu, kamar mandi. Yokushitsu, kamar mandi. Koshitsu, ruang pribadi. Koshitsu, ruang pribadi. Shitsunai, dalam ruangan. Shitsunai, dalam ruangan. Youfuku, pakaian ala barat. Youfuku, pakaian ala barat. Youfu, gaya barat. Youfu, gaya barat. Yoshitsu, ruangan ala barat. Yoshitsu, ruangan ala barat. Yoga, film barat. Yoga, film barat. Taiheiyo, Samudra Pasifik. Taiheiyo, Samudra Pasifik. Taiseiyo, Samudra Atlantik. Taiseiyo, Samudra Atlantik. Seiyo, barat. Seiyo, barat. Kazoku, keluarga. Kazoku, keluarga. Mingzoku, suku. Mingzoku, suku. Kizoku, bangsawan. Kizoku, bangsawan. Ie, rumah. Ie, rumah. Kazoku, keluarga. Kazoku, keluarga. Kanai, istri. Kanai, istri. Kaji, pekerjaan rumah tangga. Kaji, pekerjaan rumah tangga. Oya, tuan rumah. Oya, tuan rumah. Yaching, biaya sewa rumah. Yaching, biaya sewa rumah. Kagu, mebel atau perabotan rumah. Kagu, mebel atau perabotan rumah. Kadeng, peralatan rumah tangga. Kadeng, peralatan rumah tangga. Kokka, bangsa. Kokka, bangsa. Bengri, praktis. Bengrina, praktis. Ryousuru, menggunakan. Ryousuru, menggunakan. Shouri, kemenangan. Shouri, kemenangan. Rieki, laba atau keuntungan. Rieki, laba atau keuntungan. Yuri, menguntungkan. Yuri, menguntungkan. Furi, tidak menguntungkan. Furi, tidak menguntungkan. Kubi, leher. Kubi, leher. Shuto, pusat kota. Shuto, pusat kota. Tekubi, pergelangan tangan. Tekubi, pergelangan tangan. Shushou, perdana menteri. Shushou, perdana menteri. Kao, wajah. Kao, wajah. Egao, senyuman. Egao, senyuman. Senggang, cuci muka. Senggang, cuci muka. Sugao, wajah asli. Sugao, wajah asli.
Atama, kepala. Atama, kepala. Zutsuu, sakit kepala. Zutsuu, sakit kepala. Koutou, lisan. Koutou, lisan. Sento, pimpinan. Sento, pimpinan. Shutou, penampilan. Shutou, penampilan. Umi, laut. Umi, laut. Kaigai, luar negeri. Kaigai, luar negeri. Kaigang, pesisir pantai. Kaigang, pesisir pantai. Kaisui, air laut. Kaisui, air laut. Kaisui yoku, mandi air laut. Kaisui yoku, mandi air laut. Kaigung, angkatan laut. Kaigung, angkatan laut. Kaikyo, selat. Kaikyo, selat. Koukai, perjalanan lewat laut. Koukai, perjalanan lewat laut. Kami, kertas. Kami, kertas. Tegami, surat. Tegami, surat. Origami, origami atau seni melipat kertas. Origami, origami, seni melipat kertas. Washi, kertas Jepang. Washi, kertas Jepang. Yoshi, kertas atau lembar. Yoshi, kertas atau lembar. Shihei, uang kertas. Shihei, uang kertas. Kaimono, belanja. Kaimono, belanja. Tabemono, makanan. Tabemono, makanan. Nomimono, minuman. Nomimono, minuman. Kudamono, buah-buahan. Kudamono, buah-buahan. Kimono, pakaian. Kimono, pakaian atau pakaian ala Jepang atau khas Jepang. Nimotsu, barang bawaan. Nimotsu, barang bawaan. Tatemono, bangunan. Tatemono, bangunan. Shinamono, barang-barang dagangan. Shinamono, barang dagangan. Okurimono, hadiah. Okurimono, hadiah. Bukka, harga barang. Bukka, harga barang. Otoshimono, barang hilang. Otoshimono, barang hilang. Otoshimono, barang hilang. Butsuri, fisika. Butsuri, fisika. Shibutsu, barang pribadi. Shibutsu, barang pribadi. Butsuyoku, keinginan materi. Butsuyoku, keinginan materi. Kaibutsu, raksasa. Kaibutsu, raksasa. Byouki, penyakit. Byouki, penyakit. Byoing, rumah sakit. Byoing, rumah sakit. Kangbyo, perawatan penyakit. Kangbyo, perawatan penyakit. Shippei, penyakit. Shippei, penyakit. Hatsubyo, timbulnya penyakit. Hatsubyo, timbulnya penyakit. Kanji, kanji. Kanji, kanji. Osake, arak Jepang. Osake, arak Jepang. Sakaya, toko alkohol. Sakaya, tempat makan yang bisa minum alkohol. Sakaya, tempat makan yang bisa minum alkohol. Nihonshu, sake Jepang. Nihonshu, sake Jepang. Umeshu, anggur prem. Umeshu, sake yang dibuat dari ume. Ada buah ume. Karada, tubuh. Karada, tubuh. Zentai, seluruh tubuh atau keseluruhan. Zentai, seluruh tubuh atau keseluruhan. Taiju, berat badan. Taiju, berat badan. Taiiku, pendidikan jasmani. Taiiku, pendidikan jasmani. Taiso, olahraga senam. Taiso, senam atau olahraga senam. Kotai, padat. Kotai, padat. Ekitai, cairan. Ekitai, cairan. Tori, burung. Tori, burung. Kotori, burung kecil. Kotori, burung kecil. Hakucho, angsa. Hakucho, angsa. Ryoko, tamasya. Ryoko, tamasya. Ryokang, penginapan.
Ryokang, penginapan. Tabi, perjalanan. Tabi, perjalanan. Ryokeng, paspor atau tiket perjalanan. Ryokeng, paspor atau tiket perjalanan. Heiwa, perdamaian. Heiwa, perdamaian. Eiwa Jiteng, Kamus Inggris Jepang. Eiwa Jiteng, Kamus Inggris Jepang. Wa Ei Jiteng, Kamus Jepang Inggris. Wa Ei Jiteng, Kamus Jepang Inggris. Kang Wa Jiteng, Kamus Cina Jepang. Kang Wa Jiteng, Kamus Cina Jepang. Wafuku, pakaian ala Jepang. Wafuku, pakaian ala Jepang. Wasitsu, kamar ala Jepang. Wasitsu, kamar ala Jepang atau ruangan ala Jepang. Wafu, gaya Jepang. Wafu, gaya Jepang. Yoi, persiapan. Yoi, persiapan. Youji, urusan atau kepentingan atau bisnis. Youji, urusan atau kepentingan atau bisnis. Ryo, menggunakan. Ryo, menggunakan atau penggunaan. Shio, menggunakan atau penggunaan. Shio, menggunakan atau penggunaan. Tekiyo, aplikasi. Tekiyo, aplikasi. Kangyouku, idiom. Kangyouku, idiom. Mochiiru, menggunakan. Mochiiru, menggunakan. Kokuming, rakyat. Kokuming, rakyat. Siming, warga negara. Siming, warga negara. Juming, penduduk. Juming, penduduk. Mingzoku, ras masyarakat. Mingzoku, ras masyarakat. Chikatetsu, kereta bawah tanah. Chikatetsu, kereta bawah tanah. Tetsudo, kereta api. Tetsudo, kereta api. Tetsu, besi. Tetsu, besi. Teppo, senjata atau pistol. Teppo, senjata atau pistol. Shitsumon, pertanyaan. Shitsumon, pertanyaan. Shitsu, kualitas. Shitsu, kualitas. Hitojichi, sandra. Hitojichi, sandra. Isha, dokter. Isha, dokter. Haisha, dokter gigi. Haisha, dokter gigi. Ishi, dokter. Ishi, dokter. Igaku, medis. Igaku, medis. Irio, perawatan medis. Irio, perawatan medis. Shinu, mati. Shinu, mati atau meninggal. Hishi, bersusah payah. Hishi, bersusah payah. Shinigami, malaikat maut atau malaikat kematian. Shinigami, malaikat kematian. Seishi, hidup dan mati. Seishi, hidup dan mati. Sekai, dunia. Sekai, dunia. Sekaiju, seluruh dunia. Sekaiju, seluruh dunia. Sewa, peduli. Sewa, peduli. Sekeng, dunia. Sekeng, dunia. Yonaka, dalam dunia. Yonaka, dalam dunia. Shushe, kemajuan karir. Shushe, kemajuan karir. Sedai, generasi. Sedai, generasi. Setai, rumah tangga. Setai, rumah tangga. Ging, perak. Ging, perak. Ging iro, warna perak. Ging iro, warna perak. Ginkgo, bank. Ginkgo, bank. Ocha, teh. Ocha, teh. Koucha, teh hitam. Koucha, teh hitam. Chairo, coklat. Chairo, coklat. Warna coklat. Kissaten, kedai kopi. Kissaten, kedai kopi. Sado, upacara minum teh. Sado, upacara minum teh. Kiiro, kuning. Kiiro, kuning. Kiroi, kuning. Kiroi, kuning. Ogong, emas atau kuning keemasan. Ogong, emas atau kuning keemasan. Ao, biru. Ao, biru. Aoi, biru. Aoi, biru.
Aoiro, biru. Aoiro, biru. Seineng, anak muda. Seineng, anak muda. Seishoneng, anak muda. Seishoneng, anak muda. Seishung, anak muda. Seishung, anak muda. Aojiroi, pucat. Aojiroi, pucat. Aka, merah. Aka, merah. Akai, merah. Akai, merah. Akairo, merah. Akairo, merah. Akacang, bayi. Akacang, bayi. Akambo, bayi. Akambo, bayi. Sekido, garis khatulistiwa. Sekido, garis khatulistiwa. Akaji, rugi. Akaji, rugi. Kuro, hitam. Kuro, hitam. Kuroi, hitam. Kuroi, hitam. Kokushoku, warna hitam. Kokushoku, warna hitam. Atau kuroiro, warna hitam. Kuroiro, warna hitam. Kokubang, papan tulis kapur. Kokubang, papan tulis kapur. Kuroji, untung. Kuroji, untung. Kokujing, orang kulit hitam. Kokujing, orang kulit hitam. Iro, warna. Iro, warna. Akairo, merah. Akairo, merah. Aoiro, biru. Aoiro, biru. Kiro, kuning. Kiro, kuning. Mura, desa. Mura, desa. Sichousong, kota madya. Sichousong, kota madya. Nosong, pedesaan. Nosong, pedesaan. Machi, kota. Machi, kota. Chonaikai, rukun tetangga. Chonaikai, rukun tetangga. Shitamachi, pusat kota. Shitamachi, pusat kota. Chouchou, wali kota. Chouchou, wali kota. Siming, warga negara. Siming, warga negara. Shijo, pasar. Shijo, pasar. Toshi, kota. Toshi, kota. Shinai, kota. Shinai, kota atau dalam kota. Shigaichi, daerah perkotaan. Shigaichi, daerah perkotaan. Nagano-ken, prefektur Nagano. Nagano-ken, prefektur Nagano. Todoufuken, prefektur. Todoufuken, prefektur. Kencho, kantor prefektur. Kencho, kantor prefektur. Osaka-fu, prefektur Osaka. Osaka-fu, prefektur Osaka. Kyoto-fu, Kyoto. Kyoto-fu, Kyoto. Seifu, pemerintah. Seifu, pemerintah. Aji, rasa. Aji, rasa. Imi, arti. Imi, arti. Shumi, hobi. Shumi, hobi. Ajiwau, mencicipi. Ajiwau, mencicipi. Mikata, sekutu. Mikata, sekutu. Jimi, tidak mencolok. Jimi, tidak mencolok. Choumirio, bumbu. Choumirio, bumbu. Kangmirio, pemanis. Kangmirio, pemanis. Imi, arti. Imi, arti. Cui, perhatian. Cui, perhatian. Yowi, persiapan. Yowi, persiapan. Ijiwaru, kelakuan tidak bagus. Ijiwaru, kelakuan tidak bagus. Isi, maksud atau niat hati. Isi, maksud atau niat hati. Ikeng, pendapat. Ikeng, pendapat. Igai, selain atau di luar. Igai, selain atau di luar. Tokui, mahir atau pandai. Tokui, mahir atau pandai. Gowi, kesepakatan. Gowi, kesepakatan. Igi, makna. Igi, makna. Fui, tidak terduga. Fui, tidak terduga. Shitsui, kekecewaan.
shitsui, kekecewaan. Chuisuru, memperingatkan. Chuisuru, memperingatkan. Chumongsuru, memesan. Chumongsuru, memesan. Oke, lanjut video berikutnya. Hai, arigato.